Ала ишыжәбо, иахьатәи ҳаиқәшәара ус ахьӡаҳҵоит, иара игьежьӡам, аха астолгьежь ҳасабала, астолгьежь ҳасабала, ара уажәы қәгыларақәак, егьик ажәахәқәа иауны егьин акәымкәан, ус ҭаацәашәала ҳаилаӡбаны, абри апроблема иқәҳаргыло азыҳәан иҟаҳҵаша. Ҳгәы ишалҵыша, мҩақәас иҳаԥшааша абарҭ ҳрылацәажәар ҳҭахуп. Аизара иалахәуп, ижәбоит, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Умар-иԥа Аӡынба, апрезидент, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Константин-иԥа Занҭариа, егьырҭ ҳҵарауаа ара шәыҟоуп, ҳакадемикцәа. Ҳааҟәымҵӡакәан аҳәара ҳаҿуп, еиҭаҳҳәоит аԥсшәа аҭагылазаашьа, аԥсшәа аҭагылазаашьа. Са шәсазҵаауазар, абри аԥсшәа, иаҳҳәап, аҵшәаара, иҵызшәаауа азҵаарақәа иреиуан, избоит, ажәлақәа рҩышьа, нас рҳәашьа. Рҩышьагьы, рҳәашьагьы. Шәазхәыцыр сҭахуп, иаҳҳәап, аҭоурых аҿиашьа. 50 шықәса рнаҩс, 100 шықәса рнаҩс, аҭоурых еилаҳаԥсоит. Ииашаны азнеишьа ҟамлар ҳәа сшәоит. Иахьатәи аамҭа мацара ҳазымхәыцыр сҭахуп. Насгьы, иахьа иахьадагьы ицәырҵхьеит ари азҵаара, иахьа ари хацҳаркит ҳәа ҳаҟаӡам, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы, нас Лили ҳаилҳәап, егьырҭ зегьы акырынтә азҵаара цәырҵхьеит. Аха иахьа, ишыжәдыруа еиԥш, апаспорт ҿыцла, паспорт ҿыц иҟаҵоу апаспортқәа ҳауаажәлар рыҭара иалагоит. Убас убри ҳхы иархәаны. Џьара ирмарианы ажәла ашьақәыргылара, аԥсахра акәымкәаны, аҩышьа иаҳа ииашаны ашьақәыргылара изысҳәо, убри ашьақәыргылара ауазар ҳарызхәыцып аҿарацәа, изызҳауа, иааиуа абиԥара, урҭ са сгәанала иҳаларыжьӡом. Аԥсшәеи ҳажәлақәеи ииашаны рҩышьеи, са сгәанала, абас ихаха еидҳәалоуп, иузеидымхуа. Убыс сгәы иаанагоит сара. Иара ҳара ҳхаҭара, ҳара ҳҭоурых, ҳара ҳаԥсуара кыр еиқәнархозар, ҳара ҳхаҿсахьа, ажәла хаҿсахьоуп, ус сгәы иаанагоит сара, ажәла закәу шәа ишәсырҵо сауҟахуп, аха хаҿсахьоуп, шьаҭоуп, ииашаны иҩымзар, уеиланагоит, иманшәалаӡам, иаҳҳәап, ауаҩы ижәла ануҳәалак, уажәраанӡа иаҳҳәон, иаҳҳәап, Прибалтика инхо естонцәоума, литвоума, ҽакоума, рыжәлала измилаҭу удыруан. Ҳаргьы ҳажәлала иудыруан иҟоуп, аха еицакны иахьыҟоу рацәаӡахеит. Убри даара, иаша уасҳәап, даара иманшәаламкәа иҟоуп. Иаҳҳәап, уажә Галаа ртәы ҳҳәозар, Галаа, Қьыцба иоума, Зыхәба иоума. Ну, иаҳҳәап, уажә апаспортқәа анраҳҭо, убри ҳхы иархәаны, аиурист итәала ииашаны, апарламент ала, егьи абас еиԥш Зыхәба ҳәа иҟаҵазар, ииашами, ахынҳәра, ашьаҭақәа рыхынҳәрахь ихами. Ажәакала, сара уаҳа амцхә ажәа сҳәаӡом, нас дасу ҳгәаанагарақәа еибаҳҳәалап, ажәа лысҭоит Ҭали Џьапуаԥҳа, уи нахысгьы лара имҩаԥылгоит. Зураб ииҳәаз, иара ииҳәаз еиҭасҳәаӡом, иаҵанакуа зегьы жәдыруеит, уи аҳәара иагьаҭахӡам. Сара сацәшәоит хәыҷӡак ҳагхазар. Ҳагымхазар даара ибзиоуп. Избан акәзар, ари ауаа алацәажәара акәын. Иаҳҳәап, ажәлантәқәа идыриашар рҭахызар аҩышьа, уи ажәлантә еиқәшаҳаҭны ирҳәароуп. Уи сара исҳәеит, уара иуҳәеит, ҳара ирыдаҳгалеит ҳәа мацара иамуазар акәхап. Аха ҳара иҳалшо уажәы, сара сахьахәаԥшыз, ҳара иахьеибаҳҳәаз, ҳҵарауаа иҟарҵахьеит аԥсуа жәлақәа ииашан рҩышьа. Аԥсуа институт аҟны ԥасатәи атәылауаҩ шәҟәы раԥхьа ианрырҭоз иҟарҵахьан. Аха рыцҳарас иҟалаз усҟан ирыдыргалеит амацароуп, аҩыраҿы сара иахьынӡаздыруа уамак ианымԥшӡеит ианхадырҭәаауаз. Абыржәы дырҩегьых азҵаара цәырганы, абри ажәлақәа аԥсышәала ииашаны рхаҿра ҳархынҳәыр ҳҭахызар, маҷк ирмариатәуп убри аҟаҵара. Иабанӡаҳалшо, иабанӡаҳалымшо, ззин ҳамоу, иҳамами, издыруада, Жәлар Реизара ҳацырхыраан, хәыҷык иахьҳармариоу ыҟоума? Ус акәымкәа, хаҭа-хаҭала дара ауаа рымацара иҟарҵароума? Ажәакала, ицәырҵуа азҵаарақәа зегьы ҳрылацәажәар сҭахуп. Ҳҵарауаа арахь шәтәоуп, иҭҵаауа аӡбахә ҳалҳәап Лилиа Ҳагԥҳа, ицәырҵуа азҵаарақәа ҳрылацәажәап. Абри аҟароуп исҳәо, Шамиль Омар-иԥа, шәаргьы шәазыӡырҩыр ҳҭахын абри апроблема иҟоу шыҟоу, нас мҩак иқәаҳҵарц азыҳәан. Азин сышәҭозар, Лилиа Ҳагԥҳа ажәа лысҭоит. Салацәажәартә сызлаҟоу аҭагылазаашьа шәасҳәоит. Абри аибашьра шеилгаз еиԥш, абас ианырҭахха, ԥсыхәак раҳҭароуп, официалла еиҿкаамзаргьы, аинститут аҩнуҵаҟа еиҿкааны, аӡәык-ҩыџьак убри зылшо рнапы ианаҳҵап рҳәан, Аргәын Иури Гәдис-иԥа Ԥсаҭа Шкәакәеи сареи убри ҳнапы ианырҵеит. Ирацәаҩны иаауан, абри Зураб ииҳәаз ажәлақәа рхаҭарнакцәа аауан, егьырҭ иаақәоз ыҟан, абри иаҟараны апапка дуӡӡа азна иҟаҵаны исымоуп, изаҳҭахьоу, аха иахьалҵуаз, научно-обоснованная ҳәа форма ҳәа ыҟами, убыс иахьалҵуаз иҟоу алитература ҳара ҳхаҭа иаҳдырқәоз ҳдыруан, аха цқьа иаҳзымдыруазгьы ашәҟәқәа, Инал-иԥа ишәҟәқәа ҳрыхәаԥшуан, Кәыправа итәқәа ҳрыхәаԥшуан, егьырҭ ажәлақәа ирыдҳәалан иҟоу алитература, избанзар уа иануҵароуп, убыс уара иуҭахуп ҳәа ари ажәла ухызаат ҳәа иануҵар ҟалаӡом, уа научно-обоснованную форму эти справки должны были иметь, убыс ираҳҭон. Аха уи знык акәымхт, ҩынтә акәымхт, ирацәаны ауаа ҟало ианалага, официалла иҳаӡбап ҳәа адиректор ашәҟәы ишьҭит апарламент ахь. Урҭгьы акыраамҭа инаргеит, акгьы официалла акгьы рымӡбеит. Ҳаалаган, ауаа рҭахрақәа ҳбоит ҳҳәан, ҳаалаган абри аҟара абра ауп иаазгеит, исынханы иҟоуп, 500 жәла абра иануп, аԥсуа жәлақәа рҩышьа азыҳәан апроект ҳәа. Абри иҟаҵаны ари апроект ҳасабуп. Абри аԥхьа аҟәшаҟны ҳалацәажәаны, ашьҭахь аҵарауаа рхеилак аҟны аинститут аҿы ҳалацәажәаны абарҭ ажәлақәа абри ишьақәҳарӷәӷәеит. Акы-ҩба зҵаара нхеит акәымзар, хадаракла уи абас ишьақәҳарӷәӷәеит. Абри акомпиутертә вариант, апаспортқәа ахьрырҭоз зынтә ҳрыԥхьан иааҳган, акомпиутертә вариант, абри агазеҭгьы рыҭаны, акомпиутертә вариантгьы рыҭаны, убыс аусура иалагеит. Аԥхьа рхы иадырхәон. Аха нас ишнеи-шнеиуаз ибзианы ирҵазшәа ргәы иаанагама, мамзар уа ихазырҭәаауаз ауаа рԥсахма сыздыруам, еиҭах апаспортқәа рҟны агхақәа ҟало иалагеит. Ажәла аҟны, ахьӡ аҟны, аԥхьӡ аҟны, ақыҭа ахьӡ аҟны, араион ахьӡ аҟны, абас агхақәа ҟало иалаган, еиҭа ауаа неиуа иалагеит ҳа ҳахь. Џьоукы ирҳәомызт, ажәакала, апроблема нханы иҟоуп, иахьа уажәраанӡагьы абыржәы, иаҳа имаҷуп, аха абыржәраанӡагьы ауаа ҳзааиуан. Џьоукы, џьоук ҿырԥшыс иааҳгозар. Ҳажәлақәа еиԥшӡа формак рымазароуп ҳәа, убыс иҟоу ажәлақәа ыҟоуп, иаҳҳәап, Арухаӡе. Арухаа ҳәа иҟаҳҵоит ҳәа еицәажәан, инеин, нас ҳара инеизгьы еиҳарҩуеит арзаҳал. Абри аҩыза ажәла абас сыжәла шьақәшәыргылар шысҭахугьы ҳәа урҭгьы зегь ҳамоуп. Убыс Арухаа иҟарҵеит. Нас Иосава ҳәа Ҟәланырхәа инхоит, Иосава рыжәлан, ҳара Чам-иԥацәа Баҭымынтә Чам-иԥацәа ҳауп, ишҳчамаа ҳауп, Чам-иԥацәа иаҳҭахуп ҳәа. Убыс иҟоуп ԥшьба, хәба, 10 рҟынӡа ажәлақәа еизаны формак аҟны иааиз. Убыс акаҿы ианааилак, нас иааины ианҳарҳәалак ҳара ирзыҟаҳҵон. Аха аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны зеикоуп, даараӡа уахьырбалак иуарҳәоит, идокументқәа удырбоит, ииашаны ирацәаҵәҟьаны аилагарақәа рымоуп ажәлақәа рҩышьаҟны. Уажәы ҳара иаҳҳәарц иаҳҭаху, ҳара ажәлар, аԥсуаа зегьы еилыркаар иаҳҭаху акоуп. Уи аиуристцәа иаҳа ирдыруазар акәхап, жәлак ҩ-вариантк, х-вариантк, ԥшь-вариантк, хә-вариантк, ԥшьба-хәба вариант ҩышьа змоу аԥсуа жәлақәа ыҟоуп. Абри иашоуп ҳәа ҳа иаҳзыҳәаӡом. Аформа аҩышьа иҟоу акоуп. Са сызҿу аԥсуа вариантуп уажәы. Акоуп иҟоу. Убри акы иҟоу, убыс иҟаҳҵап ҳәа ҳҳәар, дос иара ижәла итәыз, иара игәаԥханы иалихыз иашоуп ҳәа иԥхьаӡоит. Са издыруеит ирацәаны ауаа, абык енык ирхылҵыз ҩ-жәлак хаз-хазы инрымоу. Ари аԥхьа иҳаргыло ҳәа иҟоу, ԥсабарала иара ажәла ианатәу, Арсҭаа иара иатәуп, Арӡынба иара иатәуп, Адлеиба иара иатәуп, Аргәын иара иатәуп, уи даҽакуп, уи иформа иара иатәуп. Насгьы убыс абыржәы аҵыхәтәан хәыҷык ҳанеилацәажәоз егьиуз, ус сара сгәы иаанагеит, абри аҟара еилкаара цәгьахазар, абри аҟара еилкаара цәгьахазар, иахьабалак уи шыргылатәым ҳзеилымкаауа ҳҟалазар, Ҳа, аҿарацәа, уажәы астудентцәа рҟынгьы ус сымои, 30 шықәса ҵуеит, мамзар спилиоуп ҳәа уеиҳәоит, мамзар ҽак уеиҳәоит, ма аӡӷаб лакәзар сладариоуп ҳәа уалҳәоит, иаҳҳәап. Зымҩоу егьырзымҳәо аҟынӡа абри аҿы ҳнеины ҳаауп. Аиҵбыратәи абиԥарақәа акреилызкаауа анцәа иџьшьаны уажәгьы иҟоуп, ушьҭангьы иҟалоит, ари закәи иаҳзыруз рҳәо аҟынӡа абас ишеилаҳкаауа. Нас ҳара иҵегь иацҳҵеит, даараӡа ирацәаҩны анцәа, аҿиара анцәа иҳаиҭааит ахәыҷқәа анилак ахьӡқәа рзалымԥшаауа аҟынӡа, убыс нас еиуеиԥшым аусумҭақәа рҟны иҟоуп, аха еизганы иҟаӡам. Убри аҟынтәгьы уахьгьы исышьҭхьеит. Убригьы ацҵаны, ажәакала, ахархәара азыҳәан иманшәалахартә абас ҳазхәыцны, амала сара еиҭах исҳәоит, ииашам авариант ауаа ргәы иалсуеит ҳәа, жәлак ԥшь-вариантк рыла ҩышьа амазар, рыԥшь-варианткгьы ииашоуп ҳәа сара џьаргьы исзанҵом. Галаак уи ҟалеит ассимилиациатә процессқәа цон. Аиеи, нас уи еилкаауп. Аха иаҳҳәап, уа Гал акәымкәа, арахь, Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿы ажәҩанқәа ыҟаз Ванбаиа ҳәа анырҵоит. Ааи, ааи. Чачибаиа ҳәа анырҵоит, аԥсуаа. Чача, ааи, здыруан. Лакербаиа. Урҭ, анҭ, ани нахьхьитәи уи аамҭа бааԥс иахҟьеит, Сталини Бериа рхаан иҟалеит. Аха арахь иаԥсуаауп, иаԥсуаауп, рыжәлақәа рҵыхәа ҽакала иҟоуп. Ус изыҟои уи, уеиԥырхагои? Абашьҭралатәи азҵаарақәа, Чам иԥома, Кьахьыр иԥома, егьиума? Убри абашьҭратә принцип наукала иабанӡаиашоу? Жәланы аҟаҵара. Абашьҭратә принцип ҳара ара зынӡагьы иҳамаӡам. Ара уажә, ари уажәы сара зеиԥшлоуп ишысҳәаз. Аха егьыс, ажәлақәа рышьақәыргылара аҟны асистема ыҟами? Рынҵәамҭақәа шыҟоу, егьи убырҭ ыҟами, уи нас, уажә ара акакала алацәажәара ҳзалагом, аха шәара шәгәы иаанаго, ҳахьаангыло, убри шәҳәа, убри апринцип ҳара ҳақәныҟәон иҟаҳҵо. Ларгьы лпозициа саҳар, иаҳҳәап, аԥсышәала еснагь аԥҳәыс лыжәла ԥҳа ацуп, да? Баалоуԥҳа Мадина, Аноуԥҳа Ҳауида, там, дарбану, Џьапуаԥҳа. Џьапуаԥҳа, Арышԥҳа, ԥҳа ацуп есымша. Ианаҳҵома абасҟан? Аԥсуа вариант ананаҳҵо, аԥҳәыс лҿы аԥҳа ҳәа иацҵан ианызар, иаҳа иашахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа ԥсышәала иананаҳҵо. Азакәан ишаҳәо ала, 14 шықәса инаркны 18 шықәсанӡа ани аби ақәшаҳаҭзар, ауаҩы ижәла иԥсахыр ауеит, ихьӡ иԥсахыр ауеит. 18-нӡа. 18 рышьҭахь, азакәан ишаҳәо ала, аха шәара ишыҟашәҵаз иашаны иҟашәҵеит, уаҵәҟьа дара раԥхьа иқәзароуп, иахәаԥшыроуп, ианнеилак, иуҭахызар абас иҟаҳҵап ҳәа. Мчыла иауӡом. Зынӡа ҽа жәлак шьҭихыргьы ауеит, азакәан ишаҳәо ала. Акызаҵәык ирымԥсахуа, нас иара иарбан жәлару дзатәу ҳа ҳпаспорт аан. Акәымзар егьырҭ зегьы уԥсахыр ауеит. Ишышәҳәаз, ҳа, аԥсышәала араҵәҟьа академикцәа тәоуп ирымдыруа, аԥсышәала сара, иаҳҳәап, изыҩуазар, ахыҭҳәаа, ианысымҵар, арышԥҳа дызбеит ҳәа, уи гхас ишәымԥхьаӡаӡо? Иԥҳа уи иахьа адырра ҳнаҭоит дышԥҳәысу. Иԥа аҿы уи аилкаара аҿыӡеит. Аза Инал-иԥа. Да, аҳәсақәа зегьы иԥа ала уа ирыԥсахӡом. Уи ашьаҭа ажәа иахәҭакны иҟалеит. Иԥҳа уи иҟалар ауеит, иҟамлар ауеит, иҳаӡбароуп. Аԥсуа вариант аҿы аԥҳәыс лакәзар, иԥҳа ҟаҳҵоу, иҟаҳамҵоу. Иԥҳа ҟаҳҵар, уи ус иаҵанакуеит, что иԥа иаҿагылароуп. Сгәаныла, абри иԥҳагьы иҟазааит, иԥҳадагьы иҟазааит, рыҩбагьы. Изҭаху, избанзар, урҭ еиԥшым, иԥа еиԥшым, аха даргьы иахьа азҵаара ақәсыргылоит. Абри иԥа ԥыхьа дефис бжьаҵаны, уажәы иҳалагеит еицны. Еицны иашазар ҟалап, избанзар, уи уажәшьҭа ажәла иахәҭакны ҟалеит. Ара акласстә аҵакы амаӡам. Убри аҟнытә сара сҳәеит, Аза Инал-иԥа аҳәсақәагьы иԥа ҳәа ицеит. Ушьҭа аԥҳа иаԥаҳҵар ҳҳәап уажәы. Инал-иԥа Аза даргьы ҳԥҳа иацаҳҵома? Шәазхәыци. Аҵарауаа ирыдыргалароуп аԥсышәала, ҭҵаарадыррала ииашоу абри авариант ауп. Ԥҟара абриоуп ҳәа шәеицҿакны аҵарауаа акаҿы шәкылсыр, ус ижәыр акәхоит. Абри џьара акы аҿы иааитәуп акәымзар, сара сгәанала ҳхәыҷқәа рхы еилаҳгоит, иааиуа абиԥарақәа даараӡа, даараӡа ибалыбаҭо иқәҳархоит. Убри аҟынтәи, сара сгәы иаанагоит, абри даара џьабаа ҭбаалан иҟаҵоуп абри Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы акомиссиа иҟарҵаз, исгәалашәоит ибзианы, аџьабаа рацәаны иадбалоуп. Убри, иаҳҳәап, уажә са сшәазҵаауеит, Шамиль Омар-иԥа, значит, ихарҭәаан иҟаҵазар, иаҳҳәап, Баҭал, инагӡаны иҟаҵазар, иауама ҳәа сҵаауеит, сыздыруам, инагӡаны иҟаҵазар, нас иаҳҳәап, акомиссиа аԥҵазар, при кабинете министров, может быть, шәа шәҿы, ишәҭахызар, уи аҩаӡара азхозар, при академии наук, аха иаҳа еиӷьзаалап аҳәынҭқарра напаҵаҟа. Акомиссиа аԥҵазар, насгьы аинститут аҟынтәи, ҽаџьарантәи, ауниверситет аҟынтәи иалақәтә макьана аԥышәа ду змоу ауаа ҳамоуп. Иаԥҵазар, иаҳҳәап, да? Убри ирыӡбо, изакәанхо иҟаҵазар, убри. Очень важный вопрос. Просто, мне кажется, немножко здесь происходит смешение понятий между, как писать абхазские названия на абхазском языке и как делать транскрипцию абхазских фамилий на русском языке. Это две вещи совершенно, так сказать, вот, Кове, Каюба, конечно, слышал Каюба. Но по-русски уже традиция Кове. Надо, значит, сделать другую транскрипцию, уже будут две фамилии. Вот я предлагаю просто сделать небольшую комиссию из лингвистов, да, из специалистов, два-три человека, да, провести исследование, написать работу, которая будет являться, так сказать, то есть рекомендации, да, вот к этой теме, да. Вот тогда уже рекомендации можно обсуждать. Просто сейчас вот мы... Очень важно, конечно, такое обмен мнением. Всё-таки нужно основание всё-таки какой-то работы, да, такой сделанной, научной работы, которая дала бы рекомендации к написанию абхазских фамилий на абхазском языке, да, абхазский, и транскрипции абхазских фамилий на русском языке. Месяц, я думаю, хватит. Материал есть, люди есть, прекрасные специалисты, собраться, написать такую работу, но в ракурсе рекомендаций. Ну, навязывают рекомендации, да, что давайте, чтобы единообразие было, да. Поэтому я вот предлагаю сделать комиссию из трёх человек, не больше было, да, написать рекомендацию для вот такой, ну, пять страниц, да, так, чётко все, и потом предложить к обсуждению. Тогда уже можно будет чего-то. Аԥсуа дызлаԥсыуоу злоудыруа аҷыдарақәа ируакуп. Ажәла, жәлала. Аԥсуаа Ҭырқәтәыла иҟоу аҭырқәа жәлақәа анҵәамҭақәа ирҭаны иҟаҵоуп. Урыстәыла иҟоу адыгацәа зегь рыжәлақәа аарҳәны урысшәала анҵәамҭақәа рыҭаны иҟаҵоуп. Уи иаанагоа адыга дызладыгаз, аҷыдара имаз ихадақәоу руакы ицәыӡит. Ус наҟ икаҳажьуа, икаҳажьуа ҳалагар, аҷыдарақәа зегьы инҳампыҵӡа ицоит, уи аҟнытә еиқәҳархароуп урҭ, аха ара ирацәаны аиҿагыларақәа ҟалоит, ижәдыруеит, зегьы ижәбеит, урысшәалеи ԥсышәалеи еиқәшәом, уажәы Ачарикба урысшәала Чарикба ҳәа изыҩуеит иҳәеит. Иауеи, аурысшәа аҟны Чрыкба ҳәа иуҩыр зыҟамлои? Чрыкба ҳәа иуҩыр ҟалоит, уи ани благозвучиегьы ҳәа аурысшәа аорфографиа иақәыршәаны иҟаҵоуп, аха аурысқәа уажәы ирыҩуа иалагеижьҭеи акыр ҵуеит, абарҭ атәым жәлақәа дара ишырҳәо еиԥш иазааигәаны излауала убыс ирыҩуеит. Ҳаргьы убыс иҟаҳҵароуп ари аҵакы зеиԥшроу гәаҭаны. Уажәы ара ирҳәон, иара иҭахымзар, ажәла ишыҟоу инижьыр иҭахызар, ма убри адемократиа иаҵанакуам, иара ианиҭахха ус иҟаҵатәуп ҳәа. Демократиас иҟоу ҳара ҳзыҳәа, аԥсуара иахәо, аԥсуа ихәо, ҳҳәынҭқарра иахәо убриоуп. Ара ажәлар ринтерес азгәаҭатәуп. Убыс иҟоуп, ани абацәеи ахәыҷқәа аурыс школқәа инаганы иҭарҵоит. Уи азин ҳамаӡам, мап ҳараҳәара ҳәа убыс ҳара. Уи акы дыззымдыруа иоуп изҳәо, уи ҳа ҳажәла аԥсуара иқәнахуазар, 5000-ҩык иреиҳауп, уара, урысшәала аурыс школқәа ирҭоу, урысшәала ажәлақәа, значит, ҟазҵо, уи ани иаби ирзеилымкаауазар, ираҳәатәуп, уара, баба, уара абри аԥсуара иаҿагылоит, уара аԥсуара уҭахызар абас ауп ишыҟаҵатәу ҳәа, уи ҳара уажәы Америка ҳарҭӡом, уара, ақырҭқәа шәрыхәаԥш, егьи аҭырқәцәа шәрыхәаԥш, егьырҭ амилаҭқәа шәрыхәаԥш, ажәлақәа дара ртәала иҟарҵоит, дара ртәала. Аха ара иҟоу убри ауп рыцҳарас, аурысшәеи аԥсшәеи анеиқәымшәо, са исымбеи сахысит уи, аршаҳаҭга аЗАГС аҟны иурҭароуп, абри аурыс варианти аԥсуа варианти шьҭыбжьык ала еиқәымшәозаргьы, уи хазы-хазы жәлақәоуп ҳәа ус иԥхьаӡоуп, ус ауп ишыҟоу. Аха ари жәлакоуп, акоуп ҳәа абас аршаҳаҭга урҭароуп. Ус аршаҳаҭга сымоуп сара, Аристау, Арсҭаа, это одно и то же ҳәа, убыс аршаҳаҭга. Уи аҟаҵара иаашьаран, иаҟаҵара иаашьар, нас что получится, инимпыҵыҩрыц, вот. Изхысҳәаауа, ираҳәатәуп, изеилымкаауа ажәла иаҵанакуа. Ажәлар ари амилаҭ хаҿроуп иаҵанакуа, амилаҭ хаҿра. Убри азоуп ақырҭқәа аԥсуаа рыжәлақәа иаразнак уахыки-ҽнаки ала ирыԥсахуеит, уахыки-ҽнаки ала иаразнак ақырҭуа жәлақәа, агыруа жәлақәа рыҭоит. Ҳара ирԥҵәо, ирԥҵәо, ирԥҵәо ҳаҿуп, шықәсыла иаҳзыҟаҵом. Иааԥҵәаны иҟауҵароуп, уара, ари иаразнак ишаҭаху изеилымкаауагь иоуҳәароуп. Баб, уара ари уахьагу абрахь ауп, абас ауп ишаҭаху ԥсуаҵас уаԥсыуазар ҳәа. Уажәы Хьыҷ иԥацәа ҳәа ҳашьҭоуп ҳара. Хьыҷ иԥа Арсҭаа ҳамамзар, Хьыҷ иԥацәа нхон. Аха ажәла аныҟала, значит, ажәла ыҟазароуп. Егьи абшьҭрала это другое. Шәнеиуа анаҟа инаскьаӡар, 500-600 шықәса рнеис, абызшәа ахырхарҭа злацуала иҟалар ауеит, значит, аиба иаҳҳәап, аԥҳәысгьы ахаҵагьы ирзеиԥшны, азеиԥш жәла аҳасабала убыс ицар ауеит. Аха иахьатәи ҳазҭагылоу ус, ус акәымкәа, уажәы аҵыхәтәаны аамҭазы иаҳарак ԥҳа ииуа иалагеит. Убригьы, значит, ус абызшәа ианаднакыла, ианца, ҳмаашьакәа, ҳмаашьакәа ҟаҳҵап. Абра апаспортқәа рыҭара аамҭазын иахьрырҭо аусҳәарҭақәа рҿы ажәлақәа еиҿкааны раԥхьа иқәзароуп. Иашаны ирҩырц азын. Убри аныҟамла, башоуп зегьы абра цәажәартә иаҳҵо. Ишыжәдыруа еиԥш, шьоукы, аиашазы, рыжәлақәа ирцәыӡыр рҭахӡам абарҭ авариантқәа змоу. Иаҳҳәап, Ачба. Шьоукы Ачба ҳәа ирҩуеит, шьоукы Анчабаӡе ҳәа ирҩуеит, шьоукы абри аганахьала ишԥаҟасҵо ҳәа сара сгәы иалан. Абни иҟаҳҵо ақьаад аҿы, иаҳҳәап, иҟашәҵо ақьаад аҿы Ачба ҳәагьы ианҵаны, нас даҽа вариантк рыҭаны Ачбеи Анчабаӡеи ҳәагьы, нас Анчабаӡеи Ачба ҳәагьы иҟаҵаны, абарҭ хԥа ааганы, амни Анчабаӡе ахала иҟамҵаӡакәа, иаақәганы, ирҭаху алырхратәы, уа зегьы акоуп, аԥсуаа лоуп. Аӡахьышьҭахь игьежьыр, иҵегь аԥсуаа ӷәӷәахар, ани аԥсуа вариантгьы алхны иҟарҵар ауеит. Убыс иҟауҵар ҟалоит Чачба, ус иҟауҵар Лакрба, ами Ӡариаа ҳәагьы шәызҿу. Ӡариаа, значит, абиԥарақәа хәбоуп, аха Ӡариаа ҳауп зегьы. Аха Ӡариаа уи ҳабду иабду ус артиа ирыҩуан. Ӡариа иԥацәа, аха зегьы ирҭахӡам уигьы. Шыҟоу шәымбои, шьоукы Ӡиӡариа, значит, аменьшевикцәа иҟарҵаз аусоуп, 18 шықәса рзын иҟарҵаз ауп, аха уамак ахыҵӡом, аха зегь акоуп, ари иадхьацалан иҟоуп. Уажә саргьы исҭахӡам, иаҳҳәап, Ӡиӡариа аԥсахра иаразнак сабду, иабду иашьцәа аԥсуа культура азын даара ирацәаны акыр ҟарҵахьан, урҭи сареи ҳаизааигәаны ҳҟалартә ҳҟалоит. Убри азын Ӡариа-иԥа хазы иҟаны, Ӡариа-иԥа Ӡиӡариа аандақәа ирҭакны, Ӡиӡариа Ӡариа-иԥа аандақәа ирҭакны, абри формак аҭаны иҟазар, ами данааиуа, ииҭаху аалхны иҟаиҵо, абри актәи, абри уажәтәи аамҭазын, ами Ӡиӡариа ахаҭа аанхаӡом. Иаанхаӡом, ахала иҟалаӡом. Ами Чачбаҿгьы иҟалаӡом, Ачбаҿгьы иҟалаӡом, Лакрбаҿгьы иҟалаӡом. Лакербаи ахала иҟалаӡом, изысҳәаз убри ауп. Ҳа акызаҵәык иаҳзыҟаҵо сгәы иаанаго, абри ԥҳа ацҵара иахьа иҳалшар, шьаҿак ԥхьаҟа ҳнеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Агьыс урысшәала аԥсахра аҭахӡам, избанзар уи акәамаҵамарақәа рацәаны иамоуп, аха абни ԥсышәала иаҳҳәаз абри ԥҳа ианаалоит, аԥсуа бызшәагьы ианаалоит. Убри ҳзыҟаҵар, сгәы иаанагоит, шьаҿак ҳшьапы еихаҳгеит ҳәа сгәы иаанагоит, убри ҳзыҟаҵар. Егьырҭ зегьы ҳарҟәаҵып, урысшәала ишыҟоу иаанхароуп. Иахьатәи ҳара ҳазҵаара, абри нас ааԥхьара сырҭазгьы еилыскаауеит, апаспорт инадҳәаланы. Сгәаанагара аццакра аҭахӡам. Мамоу, мызкы аҩныҵҟа иҳазыӡбозар, иашоуп, аха мызкы азымхозар, абааԥс, паспорт аҭара ҳалагаанӡа ҳахьӡап ҳәа, ари аус апаспорт аҭара аҵкьыс иаҳа ихадоуп. Ихадоу аус бзианы ҳнагәылаԥшны, ишахәҭоу иҳаӡба апаспорт, уи ҳалагоит, аха иҳамоу иааҳгаз ауаа ирыҭаны, нас ҳаангылом. Апаспорт аҭара апроцесс, уи есымша аԥсахра ыҟоуп, ҿыц диит, ани уи процесск аҵоуп. Убри азыҳәан ари иаҳа ихадоуп ҳазлацәажәо азҵаара. Уи нас уи ашьшьыҳәа уа уахь ирдеир ҟалоит. Абри ажәлақәа раамышьҭахь абра апарламент ахь иҳашьҭит абри атопонимикагьы. Абра иеиԥшым, абра нас Тҟәарчал, Ткварчели, 10 вариантк-ла иануп. Ақыҭақәа абас, абас, уигьы уахь иҳашьҭит. Парламент убри нас Валери Римеи-иԥа ихьӡала, убри нас днахәаԥшны, избанзар уигьы аҭаххоит. Апаспорт аҿы ажәлагьы дахьиз аҭыԥгьы зегьы-зегьы уа ианызароуп. Апаспорт ҳанаҿыз, ԥсышәала вариант иҳашьҭуан аҵарауаа рахь. Иҳамоузеи, академиа ҳамоуп, аԥсуа ҭҵааратә институт. Уагьы инахәаԥшуаз, абра сеиҿырԥшыгақәа ҳаман. Ианахәаԥшуаз, вот, иахьеиқәымшәозгьы ыҟан, шәаргьы, агьнигьы нас, ну, аҵарауаа убас иҟоуп, убри азыҳәан атопографиа, топонимика апарламент ахь иҳашьҭит, аха ари азҵаара апарламент иазыӡбаӡом, ари аҵарауаа шәкомпетенциоуп, шәара шәтәоуп. Сгәаныла, абри иахьа ҳара зегьы раԥхьаӡа проблеманы иҳамоу аԥсуа жәлақәа роуп, аурыс жәлақәа ракәӡам. Аха усҟан ашьақәыргылара ҳәа аршаҳаҭга ҳаман, абыржәы иҳадаҳкылеит, амала ижәдыруазааит, ҵыԥх ашықәс нҵәамҭазы аршаҳаҭга, ажәла аԥсахра, аҿыц абланк, Минюст нас иҳадыркылеит, и ажәла шьақәыргылара. Уи уаанӡа иҳадаҳкылеит, уи ҳамаӡамызт, ишыздыруа еиԥш, анкьа иҳамаӡамызт. Аиеи, убри инамаданы ашьақәыргылара, нас абри апроцесс абиурократиа аҵоуп. Иҳармариар ҳҭахуп, иҟаҵатәызеи? Сиқәшаҳаҭуп Баҭал Иван-иԥа, мчыла ауаҩԥсы, Гал араион атәы макьана саламцәажәап, уи хәыҷык даҽакуп. Аҵарауаа иҳашәҭароуп ҳара, аҳәынҭқарраҿы аус зуқәоу, основание урысшәала иуҳәозар, адокументны, убри аҵарауаа шәдокумент, шәқьаад, абра иҳамазароуп. Нас, аҩра, нас ианырҳәаз, ишԥанысҵо, ианызҩуа, ԥҳа анысҵома, ус анысҵома ҳәа, убригьы ианышәыӡбалак шәара, ҳара ианҳашәҭалак абри, иара амаҭәар инаганы аҵарадырра аминистрраҿгьы ҳнатәаны, ҳнахәаԥшны, ҳнагәылаԥшны, убрагьы иҳаӡбоит, абри нахыс абас иҩтәуп ҳәа, корректировка ҟаҳҵоит аҵарадырраҿгьы. Убригьы нас, амала, зегь раԥхьаӡа шәара иҳашәҭароуп, ари ишәымоу убри аҩызақәа ара материал. Убри абас, сгәаанагара абас иҟоуп. Мчылаҵәҟьа иузыҟаҵом. Абри акомиссиа маҷк аԥаҳҵар хәҭоуп ҳәа ҳрыԥхьаӡеит уажәы изларҳәаз ала, уи аҟынтәи Лилиа хымԥада дыҟазароуп. Шоҭа Константин-иԥа дҟалар ахәҭоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, шәақәшаҳаҭзар, Ислава Чрыгәба, нас шәақәшаҳаҭзар, абарҭ ахҩык алаҵаны абри азҵаара иаҵанакуа ажәалагалақәа аминистрцәа реилазаара ирыдаҳкылаша ҳзаздырхиоит. Усоума? Шәақәшаҳаҭума? Иҭабуп даара иахьа иааиз.